Awˬ lawn peu teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh na k'ai taˍ sheˍ le. Awˬ lawn peu teˇ moˍ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, รวมมิตรพัฒนา, shehˆ moˍ teˇ moˍ, Hkriꞈ shehˆ awˬ moˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ, mehˆ kuˉ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ, Eˍdenˍ, hk'awꞈ moˍ teˇ moˍ, ร้อยเวร, suhˍ moˍ teˇ moˍ, อภินิเษก, chi teˇ hpaˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui le hpu taˇ shaw tuˬ ve awˬ meꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ le. Hpu taˇ awˬ pon ngaˬ hui ve Hpaˇ shiˍ la ceˇ caˬ saˍ laˍ liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ la tuˬ yoˬ le. Hpu taˇ shaw paˍ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ le. Peuˬ tehꞈ htaˇ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ ka ve, liꞈ hkawˇ ka ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, awˬ yanˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh lo yuˬ leh ngaˬ hui teˇ geh yehˬ k'a teˇ geh bon lawˬ k'ai le. Liꞈ hpu g'aw leh, hpu taˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon le. Awˬ lawn chi lehˬ chi hk'e yoˬ. Awˬ chiˇ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, awˬ chiˇ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ sheˍ. Biˇ lawꞈ biˇ shehˆ chehˇ ve awˬ bon, teˇ nyi teˇ yanˇ le le htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, sheh yuˬ haꞈ shaˉ gaˬ laˇ, awˬ bon ngaˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui TLCC hpaˇ 21, 23 hk'awꞈ piˇ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu taˇ g'a tanˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu hehˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a tanˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, jehˇ laˇ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon jehˇ laˇ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hto laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 2021 le, TLCC 23 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e k'o hk'e g'a kaˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'awꞈ laiˉ k'awꞈ chehˇ g'a te laˇ mehˍ. Kanˉ maˇ kaˇ ve k'awꞈ bon te leh k'oˆ laˇ sheˍ. Bon jaˇ le. ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่คริสตจักรภาคที่ 21 นะครับ สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยนะครับ งานประชุมฟื้นฟูประจำปี 2025 ครั้งที่ 23 นะครับ ที่หอประชุมจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆ อยู่ที่เชียงรายนะครับ ท่านสามารถมาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ วันนี้อาจารย์ซอนะครับ จากประเทศเกาหลีใต้ จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะครับ ถ้าพี่น้องได้ยินหรือไม่ได้ยินอย่างไรนะครับ ก็ช่วยแจ้งให้พวกเราทราบเลยนะครับ เราจะจัดการนะครับ Bon jaˇ mehˍ le, kaˇ jaˇ k'oˆ laˇ bon jaˇ. Hkawˇ yehˬ teˇ geh na k'ai sheˍ le. G'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ k'awꞈ laiˉ k'awꞈ chehˇ te laˇ sheˍ le. Bon jaˇ. Chehˇ ciˉ yaˇ laˇ sheˍ le, hpawnˬ hpuiˇ hk'awꞈ hk'aiˍ, 863 chehˇ ciˉ yaˇ laˇ sheˍ ce. Hpawnˬ hpuiˇ hk'awꞈ hk'aiˍ, ขอกรุณาแจ้งด่วน 863 เชียงราย Ngaˬ kaꞈ g'aw a ve k'oˆ le, teˇ moˍ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ g'aw k'o leh suhˍ moˍ te leh awˬ teˇ moˍ htehˉ a ve law k'o ma, liꞈ hkawˇ hkawˇ yehˬ te leh hkehˍ piˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ htehˉ a maˬ le. Ngaˬ k'a peuˬ k'o saˍ laꞈ ma a kawˉ viˇ g'aꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi a nyi hk'awꞈ htaˇ k'a ve hpehꞈ ve teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ a shaˍ. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ te chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ htawˇ heˆ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve bon lawˬ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, co tiꞈ ha teꞈ htaˇ g'a tuˬ nawˬ tawˇ daꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ awˬ leh haꞈ yaꞈ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ tawˇ chi htaꞈ kaˇ ve awˬ shaˍ paˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ maˇ miˇ gaˇ, nyi ma a shaꞈ g'awˇ haꞈ jaˇ yawˇ hawˉ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ tawn kaꞈ g'a ve awˬ liˇ teˇ yanˇ k'o ngaˬ k'a ve a le, liꞈ hpu awˬ tawn g'a ve awˬ liˇ yoˬ. Nawˬ awˬ to awˬ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'o, yawˇ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, co tiꞈ ha teꞈ htaˇ g'a tuˬ nawˬ tawˇ daꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ awˬ leh haꞈ yaꞈ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ tawˇ chi htaꞈ kaˇ ve awˬ shaˍ paˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ maˇ miˇ gaˇ, nyi ma a shaꞈ g'awˇ haꞈ jaˇ yawˇ hawˉ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. Hk'a nawˬ teˇ ceuˬ dawˇ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ awˬ leh haꞈ yaꞈ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ tawˇ chi htaꞈ kaˇ ve awˬ shaˍ paˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ maˇ miˇ gaˇ, nyi ma a shaꞈ g'awˇ haꞈ jaˇ yawˇ hawˉ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ ma k'oˆ ve k'awꞈ taˍ la ve, teˇ maˬ g'awˬ k'o nyi ma peꞈ laˇ ve. Hpu shi shehˉ yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Ngaˬ hui haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve hk'aw i chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh le. chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve Vuiˬ maˍ shaˉ ceˇ caˬ awˬ shaˍ laˬ a hpiˇ baˬ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Chi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ awˬ pon meh taˇ caˬ ceˇ caˬ awˬ shaˍ laˬ shaiˍ hk'a dawˇ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. ข้อพระคัมภีร์ที่มาถึงเราในค่ำคืนนี้ อยู่ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นะครับ ข้าพเจ้าจะอ่านเป็นภาษาลาหูก่อน แล้วอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 1, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ka naˆ ehˉ 1, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e ceh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Cuˇ g'uiˬ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ taw laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ, nawˬ hui heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hkawehˉ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. พระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 นะครับ ข้อ 1 ถึง 3 พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือนพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนม ไม่ใช่ด้วยอาหารแข็ง เพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับ และเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับได้ เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ ขอบคุณครับ Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ maˇ jaˇ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ co ha teꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ biˇ laˇ ve, chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, chi beuꞈ teˇ hkui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui mui taˍ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma shiˍ teˇ maˬ le le htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve tcuh taˍ ve nawˬ ve tcuh yaˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ loˍ chehˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaˬ lo lawˬ gaˇ sheˍ ve Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha nawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ k'o, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ maˬ le le ve nyi ma htaꞈ htaw piˇ-oˆ. Nyi ma hpaw piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ tuˬ lawˬ hk'aw ve yoˬ. Caˇ leh choˬ kaˬ lo mui chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, iˉ kaˆ geh pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, awˬ geh teˇ yanˇ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ iˉ kaˆ g'a dawˬ leh, awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ leh awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le chi teˇ pawˆ bon pawehˇ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma peuˬ pa la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shaˍ teˇ shaˍ shuˍ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ-oˆ. Tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon hkawˇ awˬ pon bon lawˬ shehˍ k'ai laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve le, ผอพึ่ง ขอไข่ le, 863 เชียงราย loꞈ chi ve teˇ maˬ a ciˉ vaiˇ chaweh yaiˇ laˇ sheˍ ce le. ผอพึ่ง ขอไข่ 863 le เชียงราย กรุณาย้ายด่วนนะครับ ce le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai ve le. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, lehˬ a caˍ kaoˍ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โอกาสนี้นะครับ เทศนาโดยศาสนาจารย์ ส่อง มิชชันนารีภาคที่ 21 นะครับ ผู้แปล ศาสนาจารย์ ท่านลูกชาย ขอเรียนเชิญครับ เราทักทายซึ่งกันและกัน ให้บอกคนข้างๆ บอกว่า ด้วยข้างๆ ด้วยความรักของพระคริสต์ Awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ a ciˉ nyi sheˍ le. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ce, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ paˇ lawˬ keu lo ciˉ paw leh k'oˆ piˇ sheˍ. ประเทศไทยที่ผู้คนทั่วโลกต้องการเดินทางมากที่สุด Htaiˇ mvuhˇ miˬ chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca guiˇ la gaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. ประเทศไทย Htaiˇ mvuhˇ miˬ yoˬ. คนไทยเป็นมิตร Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceuˬ jaˇ daꞈ jaˇ. อาหารไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve mehˍ. ภาคใต้ของประเทศไทยมีทะเลที่สวยงาม Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw law k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ. เคยไปทะเลไหมครับ Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ca guiˇ jaw le ngaˬ hui. ในจังหวัดเชียงรายที่นี่ ภาคเหนือของประเทศไทย มีภูเขาที่สวยงามมากมาย Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo Ciˇ haiˇ lo k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ nyi sha jaˇ ve guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve. ขนไปที่ภูเขาและทะเล ไปที่ร้านกาแฟ ถ่ายรูป กินอาหารอร่อย และโพสต์ภาพบนเฟซบุ๊กกับอินสตาแกรม Awˬ guiˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ ti daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve pa taw, yawˇ hui ca guiˇ leh กาแฟ teˇ hpaˍ dawˬ leh hk'a dehꞈ awˬ ha teˇ g'uiˬ htawˍ leh Facebook k'o maˇ k'oˆ Instagram taˍ shuˍ yawˇ ve k'awꞈ keu chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. ถ้าพวกท่านเดินทางไปต่างประเทศ อยากไปประเทศไหน Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo ca guiˇ cawˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ ngaˬ hui ca guiˇ gaˇ ve le. อเมริกา ยุโรป จีน ญี่ปุ่น เกาหลี มีหลายๆ ประเทศ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ leh, Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, laiˉ laiˉ mvuhˇ miˬ cawˬ. อัครสาวกเปาโลเดินทางหลายครั้ง Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluˆ ce awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve laiˉ pawˆ k'ai ve yoˬ. เขาเดินทางไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ g'a tawˆ k'ai ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. ในเวลานั้นไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถไฟ ไม่มีเครื่องบิน Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mawˬ tawˍ kaˇ maˇ cawˬ, aˉ miˬ lawˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caꞈ poˬ kaꞈ maˇ cawˬ. ดังนั้นในการเดินทางเขาต้องเดินเท้า ต้องใช้เรือ Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh htaꞈ te leh g'a juˇ toˇ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ k'o, awˬ lawn k'oˍ hk'aw k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. เปาโลต้องการเงินเพื่อเดินทางประกาศ เพราะเขาต้องกินและนอน Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluˆ lehˬ, hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ g'a piˇ leh zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ loˍ ve yoˬ. เปาโลทำธุรกิจและเตรียมเงินที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไปประกาศ Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ hu tuˬ maˇ k'oˆ, hpu shi teˇ hpaˍ g'awˆ teh leh, chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hpu ca ve yoˬ. เขาเดินทางประกาศโดยไม่ได้รับการสนับสนุน Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ ga piˇ baˬ ga piˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. เปาโลทำงานอะไร เขาเรียนรู้การตัดเย็บและทำเต็นท์และขาย Caˍ Pawˇluˆ yawˇ te ve kanˉ lehˬ, haˉ pui k'o hpa teˇ hpaˍ htaꞈ tawˉ leh haˉ pui k'o te hawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ leh te ve yoˬ. ในช่วง 10 ปีกว่า เปาโลได้เดินทางไปประกาศสามครั้ง 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluˆ yawˇ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. กี่ครั้งไหมครับ กี่ครั้ง สามครั้ง Yawˇ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. แต่ละครั้งได้สร้างโบสถ์ขึ้นในเมืองต่างๆ Yawˇ tawˆ k'ai ve teˇ pawˆ le le, venˇ teˇ pawˆ le le, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. พระคัมภีร์กล่าวว่าเปาโลลำบากมากในระหว่างการเดินทางประกาศ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluˆ tawˆ k'ai teˇ pawˆ le le yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ leh haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. เขาถูกคุมขัง ถูกทุบตี และถูกขว้างด้วยก้อนหิน Yawˇ lehˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo shu yuˬ hawˉ piˇ ve, shu tawˆ piˇ ve, chi k'oˆ kaꞈ haˉ pui te leh baˬ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. เรือแตก และเขาเกือบจมน้ำตายในทะเล Awˬ yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve haw law k'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, paˆ sheˍ leh kuˇ sheˍ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo g'a ce loꞈ e ve yoˬ. กินไม่ได้ นอนไม่ได้ หนาวมาก หิวมาก Kaˆ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kawˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, caˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ le, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. ถูกปล้นและถูกหักหลังโดยเพื่อน ทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le, yawˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ k'awꞈ hkawˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hkawˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ chaw hkawˇ dawˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. เปาโลมาถึงเมืองโครินธ์ในการเดินทางครั้งที่สอง และประกาศข่าวประเสริฐ Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ gaˬ ve yoˬ. K'aˬ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. หลังจากที่เขาประกาศข่าวประเสริฐ ผู้คนเริ่มเข้ามารวมเป็นกลุ่ม Yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ tiˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laˬ leh awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ. เขาก่อตั้งคริสตจักรโครินธ์ และสมาชิกคริสตจักรก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ Yawˇ venˇ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la chehˇ ve yoˬ. ดังนั้นเขาจึงอยู่ที่เมืองโครินธ์เป็นเวลา 1 ปีครึ่ง 18 เดือน และยังคงประกาศข่าวประเสริฐและดูแลคริสตจักรด้วย Chi htaꞈ pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e chehˇ leh, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh saˍ laˍ te chehˇ ve yoˬ. เป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ที่เขาก่อตั้งคริสตจักรโครินธ์ Awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ taˍ te te leh, yawˇ chehˇ ve awˬ shawˍ bon teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e yehˇ ve yoˬ. ในระหว่างการเดินทางประกาศครั้งที่สาม เปาโลสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคริสตจักรโครินธ์ Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ที่สามครับ Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teh taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leh naˍ, yawˇ teˇ pawˆ pawˆ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. เปาโลได้ยินข่าวหลายเรื่องจากคริสตจักรโครินธ์จากหลายๆ คน Oˇ kaˬ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hto laˇ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ hto laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ chehˇ-aw. และเขาได้รู้ว่ามีปัญหาหลายแหล่งหลายอย่างเกิดขึ้นในคริสตจักรโครินธ์ Yawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, hehnˇ jaˇ ve a liˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. เปาโลจึงตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายถึงคริสตจักรโครินธ์ Chi htaꞈ pa taw leh, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ dawˇ cheˆ leh liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. เขาเขียนจดหมายถึงวิธีแก้ปัญหาของคริสตจักรโครินธ์ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve hpehꞈ haˍ ve ปัญหา teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. จดหมายที่เขียนเวลานั้นคือพระคัมภีร์ 1 โครินธ์ที่ตอนนี้เราเห็น Oˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. จดหมายจากเปาโลมาถึงแล้ว Pawˇluꞈ bvuhꞈ hpu laˇ ve liꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. เราได้รับจดหมายจากอัครสาวกเปาโล ผู้ก่อตั้งคริสตจักรของเรา Yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ ve Caˍ Pawˇluꞈ ve liꞈ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. สมาชิกทุกคนมาแล้ว แล้วทุกคนรวมมาชุมนุมกันที่โบสถ์ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le vaiˇ ve awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo laˬ sheˍ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui na nyi-a. ชื่อว่าทิตัส ศิษย์ของเปาโล ใช้เวลาหลายเดือนเพื่อเอาจดหมายมาให้คริสตจักรของเรา Awˬ lawn chi ve lehˬ hk'e yoˬ le. Yawˇ maˍ piˇ taˍ ve Tiˇtuˆ lehˬ, yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ yuˬ leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve chi ve laiˉ ha pa g'a yehˇ ve ceˇ. ในคริสตจักรโครินธ์ สมาชิกส่วนใหญ่พอใจกับจดหมายฉบับนี้มาก Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. สมาชิกส่วนใหญ่สงสัยเปาโลคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรา Liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ ve awˬ hk'aw leh, Caˍ Pawˇluˆ yawˇ hui awˬ lawn hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ ve pa taw, yawˇ hui na gaˇ jaˇ nyi ma pawˇ ve yoˬ. คนที่รู้วิธีอ่านและมีเสียงที่ดี ลุกขึ้นและเริ่มอ่านจดหมายของเปาโลออกมาดังๆ Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ g'aw puiˉ ve awˬ hkawˇ bawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, liꞈ chi ve htaꞈ chi hk'e g'aw ve yoˬ. Maˇ heˆ, oˇ hk'aw lo hk'aw piˇ tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e ceh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Cuˉ g'uiˬ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ taw laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a sheˍ. พวกโกรินธ์ตกใจและอับอาย Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hkui tiˉ kaꞈ cheˇ yehˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ. พวกสมาชิกคาดหวังว่าเปาโลจะพูดสิ่งที่ดีมากมายให้กับพวกเขา แต่เปาโลได้ถูกตำหนิว่าคริสตจักรโกรินธ์ในฐานะคริสตจักรที่มีระดับต่ำเหมือนเด็ก Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ law ve a, Caˍ Pawˇluˆ yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ hehˉ maˇ heˆ k'o, yawˇ hui te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ hehˉ dawˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, Caˍ Pawˇluˆ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shawˍ teh piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ deˇ piˇ, yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. ระดับของโกรินธ์อยู่ในระดับต่ำ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ เท่ากับเด็กที่ให้น้ำนม พวกเขาเชื่อในพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้เป็นฝ่ายจิตวิญญาณ พวกเขาเป็นคริสเตียนในเนื้อหนัง Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shawˍ teh piˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui co ha hpawˇ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ shawˍ leh, cuˉ dawˬ ve yaˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ piˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. แต่เพราะเปาโลได้ประเมินคริสตจักรโกรินธ์ในแบบนี้ พวกเราไม่ควรจะดูถูกคริสตจักรโกรินธ์ Pawˇluˆ chi hk'e te shawˍ piˇ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ maˇ nyi yaꞈ cawˇ ve le, maˇ duˬ tuˬ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. คริสตจักรโกรินธ์เป็นคริสตจักรที่ยิ่งใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณ Ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ mehˍ. คริสตจักรโกรินธ์เต็มไปด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. สมาชิกหลายคนพูดภาษาแปลกๆ หรือเผยพระวจนะด้วย Awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. มีสมาชิกจำนวนมากที่แย่งกันพูดภาษาแปลกและเผยพระวจนะในคริสตจักร Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ peuˬ tawˆ leh maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. มีสมาชิกหลายคนก็มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการรักษาโรคและขับไล่ผี Chi k'oˆ kaꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui bon lawˬ leh, a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ le, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. คริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรที่รุ่งเรืองขึ้น Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. สมาชิกโครินธ์มีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มเปี่ยม Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. แต่เปาโลประเมินคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรเหมือนแดดในเนื้อหนัง ทำไม เอาอีกครั้ง แต่เปาโลประเมินคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรเหมือนแดดในเนื้อหนัง ทำไม Uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'e nehˬ jaˇ leh cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ, co ha hpawˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law tehꞈ yawˇ taˇ shiˍ ve yoˬ. พระเจ้าจะทรงพิพากษาเราอย่างไรเมื่อพระองค์เห็นเรา G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ la tuˬ leh naꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, หากเปาโลยังมีชีวิตอยู่และทรงจดหมายถึงชุมชนลาหู่ของเรา ท่านจะประเมินเราอย่างไร Chi teˇ hkui lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˬ. Kawˇrenˍhtuˆ maˇ k'oˆ le, chi htaꞈ pa taw yawˇ k'oˆ chehˇ ve a, Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ cawˬ sheˍ leh, yawˇ laˬ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ laˇ tuˬ ve naˬ nawˬ hui shiˍ laˇ ceˇ. ชุมชนลาหู่เป็นคนฝ่ายจิตวิญญาณ พวกท่านเป็นคนระดับสูง พวกท่านเป็นคนที่มีความเชื่อที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ ขอให้พวกท่านทั้งหลายถูกตัดสินแบบนี้นะครับ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ co ha hpawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ a. แต่ทำไมเปาโลประเมินคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรระดับต่ำ Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ kawˆ dawˇ nyi cawˇ ve a, ngaˬ hui leh Hkriꞈ yaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te leh suhˉ jehˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tehˆ daꞈ nyi cawˇ ve yoˬ. เหตุผลนี้มาจาก 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 3 Chi ve lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo 3 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติอย่างคนทั่วไป ไม่ใช่หรือ Ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'awehˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ cuˉ dawˬ chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ laˇ. เหตุผลนี้มาจาก 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 11 ด้วย Teˇ pawˆ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า คนของนางคโลเอได้เล่าเรื่องของท่านให้ข้าพเจ้าฟังว่า มีการทะเลาะวิวาทกันในระหว่างพวกท่าน Ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teh taˍ peuˬ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve, บทที่ 1 ใช่ไหมครับ บทที่ 1 ข้อ 11 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ lawˉ liˇ hk'aˬ lawˉ iˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. คริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรที่ขัดแย้งกัน คริสตจักรที่ต่อสู้กัน K'oˆ ve htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e leh, g'aˇ hteꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ tiˇ daꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. คนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วตะโกนดังๆ ว่า Chaw teˇ g'aˇ tuˬ leh laꞈ sheh chiˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, เปาโลก่อตั้งคริสตจักรของเรา ดังนั้นเราควรเชื่อฟังคำสอนและปฏิบัติตาม Chaw Pawˇluˆ lehˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ taˍ kawꞈ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hkawˇ na leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. สมาชิกคนอื่นยกมือขึ้นและตะโกนว่า Awˬ nu teˇ g'aˇ laꞈ sheh chiˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve, ฉันไม่คิดอย่างนั้น เปาโล ฉันไม่คิดอย่างนั้น Ngaˬ chi hk'e maˇ dawˇ. เปาโลเป็นอัครสาวกหรือไม่ เปาโลไม่เคยเห็นพระเยซูเลย ดังนั้นจึงมีคนจำนวนมากที่บอกว่าเขาไม่ใช่อัครสาวก เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนและโกรธบ่อยๆ Ngaˬ chi hk'e maˇ dawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shiˍ laˇ. Pawˇluˆ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ nyi ma zuhˆ puiˉ ve teˇ hkui teˇ hkui shu htaꞈ deˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui shu htaꞈ sha teꞈ piˇ ve chi hk'e ve chaw ngaˬ hui, nawˬ hui yonˍ hpehꞈ-aw laˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Pawˇluˆ chi ve awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve. ขอให้เราตั้งอปอลโลให้เป็นผู้นำคริสตจักรของเรา เขามีนิสัยดีและมีความเป็นมนุษย์ เขาได้สอนพระคัมภีร์ให้เรา และเขามีความรู้ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมมาก Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍpawˇluˆ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ taˆ ve yoˬ. Aˍpawˇluˆ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ ngaˬ hui ve sheh k'ai paˍ hpehꞈ k'oˆ leh, leuˉ leh cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. คนอื่นก็ยกมือขึ้นกล่าวว่า Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve, ไม่ อปอลโลเป็นคนดีและเขารู้จักคริสตจักรของเราดี แต่เขามีความรู้ที่อ่อนแอของพระเยซู เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรปฏิบัติตามเคฟา เปโตร ซึ่งเป็นหนึ่งในสาวกที่รักมากที่สุดของพระเยซู ใครจะรู้จักพระเยซูดีไปกว่าเคฟา เปโตร Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, maˇ heˆ. Aˍpawˇluˆ chi awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'e leh Peˍtruˆ htaꞈ, Peˍtruˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ g'a shiˍ leh k'oˆ ve, Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'e le yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍpawˇluˆ htaꞈ yonˍ ve aꞈ kehˉ Peˍtruˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te maˍ kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ k'oˆ leh laꞈ sheh chiˇ leh k'oˆ ve yoˬ. อีกคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นกล่าวว่า เปโตรไม่เคยไปเยี่ยมคริสตจักรของเรา อัครสาวกเปโตรไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเรา เขาจะทำอย่างไรกับคริสตจักรของเรา เป็นผู้นำของเราหรือ เราไม่จำเป็นต้องติดตามผู้คน เราไม่ต้องการผู้นำคนอื่นในคริสตจักรของเรา เพียงแต่ต้องปฏิบัติตามพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนจากความตาย Yawˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi, Peˍtruˆ chi awˬ ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ ca guiˇ la jaw k'oˆ ma. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh chaw htaꞈ maˇ nyi leh maˇ g'aꞈ te ve pa taw, Peˍtruˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ ve le. Peˍtruˆ awˬ lawn chi ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ ca guiˇ la jaw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ, yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. ในที่สุด คริสตจักรที่ถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายเปาโล อปอลโล เกฟา เปโตร และพระคริสต์ แต่ละฝ่ายจะรวมตัวกัน และพวกเขาจะไม่พูดคุยกับคนฝ่ายอื่น และพวกเขาจะมีศีลมหาสนิทของตัวเอง และอาหารที่จะกินเฉพาะโดยคนที่มีใจเดียวกัน พวกเขาเก็บความลับของพวกเขาไว้กับตัวเอง Zuhꞈ jaˇ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ awˬ moˍ, Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ leh Peˍtruˆ awˬ moˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ moˍ, oˇ hk'e te leh oˇ moˍ laiˉ moˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ chawˇ te daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui na g'a daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh, yawˇ hui awˬ chawˇ te daꞈ leh oˇ hk'e ceh caˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh caˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nyi mawˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw ve maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, a shu hk'aˇ taˍ mvuhˇ dawˬ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. จิตใจของสมาชิกแตกแยกกัน และความขัดแย้งก็ทวีความรุนแรงขึ้น Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laiˉ moˍ laiˉ moˍ hpehꞈ la ve pa taw, shaˍ teˇ shaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te leh shaˍ teˇ shaˍ hehnˇ la ve yoˬ. ใน 1 โกรินธ์ บทที่ 3 ข้อ 6 ถึง 9 เปาโลให้คำตอบกับความขัดแย้งของคริสตจักรโกรินธ์ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo, chi hk'e hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te leh yaw hk'awꞈ piˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. ข้าพเจ้าปลูก อปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ awˬ hk'e leh awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍpawˇluꞈ chi awˬ iˉ kaˆ hpawnˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve htaꞈ uiˍ la mvuh la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. ข้อ 7 เพราะฉะนั้น คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงทำให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ Chi htaꞈ pa taw, awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hpawnˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ a yiˉ uiˍ ve maˇ heˆ awˬ. A yiˉ uiˍ ve awˬ hk'e leh, oˇ kaˬ lo yeˬ la chehˇ ve htaꞈ uiˍ la mvuh la piˇ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. ข้อ 8 คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำก็เป็นพวกเดียวกัน และทุกคนก็จะได้บำเหน็จตามการงานของตน Ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'e leh, awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hpawnˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, a yiˉ uiˍ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ leh teˇ geh ho te htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. ข้อ 9 เพราะว่าเราร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้า และเป็นตึกของพระองค์ Nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve heh, G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ geh kanˉ ho te htaˇ hehꞈ, kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. คริสตจักรโกรินธ์ที่รุ่งเรืองขึ้น สมาชิกคนส่วนใหญ่เป็นคนร่ำรวย ร่ำรวย มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์หลายๆ อย่าง Ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve lehˬ, uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui yehˇ leh te tawˆ la chehˇ ve pa taw, uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ. แต่คริสตจักรโกรินธ์กลายเป็นอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน แต่คริสตจักรโครินธ์กลายเป็นอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ ve yoˬ. เพราะว่าสมาชิกทั้งหลายไม่ทราบว่ามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดในคริสตจักร Yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cawˬ ce yawˇ hui maˇ shiˍ ve. ดังนั้นในโครินธ์บทที่ 13 เปาโลอธิบายในรายละเอียดสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในคริสตจักรโครินธ์ แต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในคริสตจักรโครินธ์ A yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคริสตจักรโครินธ์อยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 13 คืออะไรนะครับ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ laˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. มันเป็นความรัก Oˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. พระเจ้าทรงเป็นความรัก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ศาสนาคริสต์เรียกว่าศาสนาแห่งความรัก G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu haꞈ pehnˇ ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 3 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 1 leh 3 hk'a gaˬ. ข้อ 1 แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆ ที่เป็นภาษามนุษย์ หรือทูตสวรรค์ได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง Ka naˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, mawˇ na ma tcuh yaˇ ve tawˇ yaw leh ngaˬ yaw puiˉ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 2 แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ จะรู้ความล้ำลึกทุกอย่าง และมีความรู้ทั้งสิ้น และแม้จะมีความเชื่อมากยิ่งที่จะย้ายภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย Ka naˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh maˍ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e taw yonˍ leh yonˍ leh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a lawˬ lawˬ ngaˬ yonˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. ข้อ 3 แม้ข้าพเจ้าจะบริจาคสิ่งของของข้าพเจ้าทุกอย่าง หรือยอมให้เอาตัวไปเผาไฟ แต่ไม่มีความรักก็จะไม่เป็นประโยชน์กับข้าพเจ้า Ngaˬ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ leh, ngaˬ awˬ to yuˬ leh a miˍ tuˉ leh taˇ taˇ hk'a gaˬ te kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. เรามีความสามารถพูดภาษาต่างๆ หรือภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่เราไม่มีความรัก มันไม่มีค่าอะไรเลย Tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. เรามีความสามารถเผยพระวจนะและรู้ความล้ำลึกทุกอย่าง และรู้ทั้งสิ้นได้ แต่เราไม่มีความรัก มันไม่มีค่าอะไรเลย Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. เรามีความสามารถบริจาคสิ่งของให้ทุกอย่างและยอมให้เอาตัวไปเผาไฟได้ แต่เราไม่มีความรัก มันไม่มีค่าอะไรเลย Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ yonˍ leh a miˍ tuˉ tanˇ peuˬ htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. ตรงกันข้ามกับสิ่งนี้ ในคริสตจักร แม้เราไม่มีความรัก เราสามารถพูดภาษาต่างๆ และภาษาทูตสวรรค์ได้ แม้เราไม่มีความรัก เราสามารถมีความเชื่อมากยิ่งที่จะย้ายภูเขาไปได้ Oˇ ve htaꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai leh jehˇ k'ai tuˬ awˬ pon te haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ยิ่งเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของพระเจ้าเท่าใด เรายิ่งต้องกลายเป็นคนที่มีความรักมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งมีความเชื่อมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความรักมากขึ้นเท่านั้น เราต้องเข้าใจกัน ให้อภัยกัน และกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw yonˍ leh hk'aˬ hk'e taw awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ htawˇ kaꞈ, oˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh g'a te k'ai ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ leuˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˬ hk'e taw yonˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ na g'a daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เอเฟซัส บทที่ 2 ข้อ 14 เพราะว่าพระองค์เองทรงเป็นสันติภาพของเรา โดยร่างกายของพระองค์ทรงทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นหนึ่งเดียวกัน และทรงรื้อกำแพงที่แยกระหว่างสองฝ่าย คือการเป็นศัตรูกัน Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyiˇ hpawˇ nyiˇ faiˍ, teˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ faiˍ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a piˇ ve awˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, canˇ paˍ nyiˇ moˍ awˬ kaˬ lehˉ lo tawˍ taˍ ve laˇ venˇ hk'a shuˍ shuˍ ve htaꞈ yawˇ te paˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. ขอให้สมาชิกชุมชนลาหูเราทุกคนจะยืนหยัดความเชื่อในพระเจ้า Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. ขอให้สมาชิกชุมชนลาหูเราทุกคนจะพูดภาษาแปลกๆ หรือทูตสวรรค์ได้ Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le laiˉ ceuˬ tawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le uiˍ la mvuh la tuˬ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a chehˇ ve yoˬ. ขอให้ฟื้นฟูสมาชิกคริสตจักรของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ maˇ la piˇ. เราต้องรักกันให้มากขึ้น Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a na g'a daꞈ ve yoˬ. เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. และพระเจ้าหวังว่าพวกเราจะรักซึ่งกันและกัน และร่วมใจกันใน ในการทำงานของพระเจ้า G'uiˬsha dawˇ law ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai g'a tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. ขอให้เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า คือให้เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักร Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh te k'ai g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ daꞈ cawˇ ve yoˬ. อาเมน อาเมน. Teˇ awˬ yanˇ teˇ hkui lawˬ le. Awˬ yanˇ teˇ hkui lawˬ. A shu ve kanˉ le oˇ kaˬ lo awˬ baˬ paˉ awˬ jehˇ a ve le, awˬ baˬ paˉ awˬ jehˇ a leh oˇ ve le, yaꞈ k'aw le, yaꞈ k'aw jehˇ a ve kanˉ teˇ hpaˍ mehˍ. Yaꞈ k'aw jehˇ a ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu ve leh, oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw hk'aw loꞈ e ve dawˇ k'o, haˆ ca yuˬ baˬ tuˬ ve a loˍ ve law le. Haˆ ca jiˆ laˇ tuˬ ve a loˍ ve law mehˍ chi teˇ hkui. Awˬ lawn k'o, lawˇ ve le, lawˇ ve te laˬ ve laiˉ pawˆ kaꞈ awˬ lawn. Oˇ hk'e ve pa taw, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ oˇ yaꞈ k'aw hk'aw jehˇ a ve le, yaꞈ k'aw hk'aw loꞈ e ve teˇ hpaˍ ciˉ jiˆ laˇ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o, อุบัติเหตุ hpehꞈ la ceˇ. Chi le, taˍ nuꞈ laˬ leh le, laiˉ pawˆ kaˬ lo hk'e te ca k'oˆ la ve le. Oˇ hk'e pa taw, a shu ve leh, a shu ve leh le, oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ jehˇ a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw hk'aw loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ le, ca te laˇ shuˍ yawˇ ve kanˉ htaꞈ jiˆ laˇ tuˬ ve chi a shiˍ laˇ ve yoˬ le. Le duˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ le. Kanˇ yaˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ awˬ k'o le, bon te leh vaiˇ chaweh te piˇ le, yawˇ hui เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'awꞈ k'a tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a tuˬ ve, hk'a dehꞈ na taˍ le. A shu yawˇ ve hkiˇ hk'a dehꞈ na taˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a pi teˇ shiˍ g'a laiˉ pawˆ tu la ve yoˬ mehˍ le. Nyiˇ shehˆ pawˆ tu la ve, nawˬ hui Hkiˬ shehˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ maˬ te leuˉ ve pa taw leh k'oˆ ve mehˍ le, yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ na taˍ le. Chi ve ka chehˇ htaˇ, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw tuˬ yoˬ ce le. Yaꞈ puiˉ hpu taˇ shaw tuˬ ve chi teˇ pawˆ chi awˬ ngaˬ hui meh shawˍ, meh shawˍ ma chaw yaˇ awˬ pon k'oˆ ve naˍ le. Oˇ ve awˬ pon hpu taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw ve awˬ viˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ hui teˇ pawˆ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ k'o hpu taˇ k'awꞈ shaw laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ ka tuˬ ve, Huiˍ cuˇ puˇ, Ceˇ haiˇ Laˇ huˍ, Taˍ nawehˬ, Nawˉ hkiˇ, Mawˇ laˬ, Nawˉ hpaˇ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ, A ca leh boˇ, A hpiˇ baˬ, Nawˉ hkiˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Huiˍ cuˇ puˇ, Ceˇ haiˇ Laˇ huˍ, Taˍ nawehˬ, Nawˉ hkiˇ, Mawˇ laˬ, Nawˉ hpaˇ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ, A ca leh boˇ, Saˍ laꞈ hpiˇ baˬ, Nawˉ hkiˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kehˬ hpeˇ te ve ce le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo yaˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh chiˇ mvuh laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. chiˇ vaiˇ chaweh henˇ yuˬ leh shehˍ kaꞈ g'a sheˍ ce le. Lawn k'o ngaˬ hui laiˉ maˬ cawˬ sheˍ ve pa taw le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le. Chi teˇ keu uiˍ cuˇ puˇ maˇ gaˬ la ve pa taw le, ceˇ haiˇ Laˇ huˍ yawˇ k'ai shaˍ ce mehˍ le, baˆ bai ce mehˍ. chi nyiˇ g'aˇ leuˉ taˇ hk'a chi nyiˇ. Chi teˇ hkui le, yaˇ paˍ ehˉ caꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ mehˆ ve ce le ca maˇ g'a ce le choˬ kaˬ lo le. Chi pa taw leh awˬ hk'e hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ a kaꞈ yaˇ paˍ caꞈ tehꞈ ehˉ chi ve leh naˍ, oˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ laˬ-oˬ ce le, bon yehˬ g'uˇ suhˍ laˬ-oˬ ce yaˇ paˍ caꞈ tehꞈ ehˉ le, hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ a kaꞈ awˬ bon jaˇ. hk'e ngaˬ hui North Hill hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkehˍ hpeˇ chi teˇ maˬ te tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ ka ve, laiˉ cehˉ yaꞈ ve, cehˇ a tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon te taˇ taˆ la loˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ te lawˇ jaˇ le. Mvuhˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai yaˇ gaˬ k'oˆ leh, teˇ kaꞈ kaꞈ pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ te maˇ taw le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkehˍ hpeˇ te maˍ laˇ ve, chi teˇ hkui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui jehˇ a shaˍ mehˍ le, a loˍ teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ teˇ taw k'awꞈ te htaˇ k'o battery maˇ cawˬ leh le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh nyi chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ. Teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Caˉ k'awꞈ te maˍ laˇ le, awˬ bon mehˍ tehꞈ le kaꞈ. Te awˬ shiˍ shiˍ